Lamsogo kok kharangni kok bora kok tumawo angnorai baksa tongo shobnom tinini kok tuma bubak rogongkha haseni ADC amsani saknai nyok rogo oxygeni bialbai thainya kari titui keboni langma ta sothung hwnoi o kotor wan sumung bai lukurongni bagai bubagra prodor kishor manikoni saktharmung bai sangrong sala to bujaka kaisara oxygen concentration je saknai rogo oxygen bial klaija oro rohor jagnai cylinder rok yawe hani lukurongna hamjangma bagai no baithang sakthare o oxygen cylinder rok no naharka bubagra prodor kishor sangrong sala nuyungma o sokpaike o kaisara oxygen cylinder Imango bawan sugui maya abo haino muk thango mane khawa tong thongma pailai jagriya Tripura hasteni lukuro Kendroni Montri Sabha puila hasteni bore MP Thaiman kha Montri Sabha ni achuk thayo ongkha salthang Tripura ni Lok Sabha achuk thaini MP Pratima Bhumik Sangrong sala Kendroni Montri Sabha pholokjak thani 28 jona katal montri ni bisingo bobo khoroksa ongkha katal montri Sekango 1967 te 1991 BCO hasteni MP Kendroni Montri manphono o MP ro phatar hasteni borok tongmani Kendroni Montri Sabha MP Pratima Bhumik no Ministry of Social Justice and Empowerment Rashtra Montri Barja Manei Rukha Kendroni 650 nukhungni 2177 butarongno tuye kejam MLA Bishakoti Debroma amsani IPF ti bodol yakare ti prabothani bana romphaiga sangrong salo hejamarani thungkholao kaisa pan bana yakare bodolo lamsoga ti pramothani chairman Prodor Kishor Debroma Tongbakha party ni kasko bike rangkhol thungkra Onimesh Debroma no khoboi juda juda MDC tai sikla mothani adangro Tripura mothani bana romoi mojang biseke do saka soisoi Tripura sorok hano mana bagai bubagrani o chobano soi lama abagai tini kebo party ni party sejalaya thansa se engnani hwnoi Haktor gnangai COVID akari tongmani jarao nokha talni gobang romoi corona curfew Agartala rejak tebo kra curfew a jarao no amjongmung rungnokni joto amjongmung naya tongnani sanei sangrong sala Tripura boardni achuk phangni thani deputation rekha NSCOI O salo board office phanke habai thangai achuk phangno sikri sokra khaye 48 hour khawai kabukha NSCOI ni adangro hapang tomungno o kok chapmano selaya hangke buskango kirmai singsa jobao ongkhona hanei saka সম্রাটয় আপনি শুনুন সিপিএম এর দালালি বন্ধ করুন 25 বছর সিপিএম এর দালালি করতেন এরকম কথা বলো এরকম কথা বলো কেন লোক এরকম কথা বলবো ছাত্রদের সাথে এরকম ব্যবহার কি হলো তাই Berirom Frejamani Patimung Tripura Hasterogo Sangnang Zaga Naimbatang Kaine Rogbai Te Sitra Patimung Kaine Rogbai Abagino Mankubui Maya Te Rom Frejakmani Patimung Bosoya Sangrong Sala Khoroksa Buku Rom Frejakmani Patimung Tie Bisalgor Buri Thanawo Toksir Na Phaimani Abuno Kotor Kaisa Phunuk Mari Patimungo rom frejaknai burino kes na phaimani barja manjak buri police no saknang khlai sungprek mani bai tebo patimung selangmai singsa khlai police juma sarkar timungo satok jangnai bukuk police no kuchuk beramo complaint rifimani hasteni o sitra tongma rokno phiyogoi nukjakha tini kok borok kok tomaro no paikha norok sayoi naitongdi kok khorang